Počeo je 10. jubilarni Epidaurus festival u Cavtatu. Idućih 15 dana publika će uživati u brojnim koncertima različitih stilskih izričaja i žanrova, izložbama, predstavama te folklornim priredbama. Popularnim pjesmama bluza, džeza i swinga, Gunhild Carling osebujnim nastupom, plesom i svirkom na 15-ak instrumenata uz pratnju Dubrovnik Swing Selection Banda na najbolji mogući način otvorila je ovogodišnji Epidaurus festival u Cavtatu. Gunhild Carling usudila se reći rastura diljem svijeta i nastupila nam je prvi put u Hrvatskoj, debitirala i zaista prihvaćena mnoštvom publike, razdragane u čarobnoj rujanskoj cavtatskoj noći. Volim što sam ovdje, iako sam tu prvi put. Donijela sam brojne instrumente. Trombon, trubu, gajde, harmoniku, zvončiće i naravno svoj glas. Festivalski program nastavlja se gostovanjem brojnih svjetskih poznatih umjetničkih imena, ali i mladih talenata čiji se rad posebno potiče. Priprema se i svojevrsna festivalska retrospektiva. Moje kolege koji su obilježili svih ovih 10 godina skupa sa mnom, pa su tako nastali jedan duo, jedan trio, jedan kvartet, kvintet. Još jedan cavtatski rujan za pamćenje, prepun umjetnosti, razigranosti, raznolikosti i veselja.